talitali fiefia kimoutolu ki he platform ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū. Hoko atu ai pē ʻetau ako pea mei heʻene folofola, tokonia e kau malanga, kae ʻumaʻā e kau akonaki, kae ʻumaʻā kitautolu ko e fakakoloa atu e taimi ʻoku tau fanongo ai ki he folofola, mo tau ako mei heʻene folofola, fakalotolahi pē ia maʻa ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai mei taimi ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, siʻi kaungā Kalisitiane, siʻi kaungā feohi kotoa pē ʻoku mou faʻa meʻa mai ki he polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko eni, talitali fiefia kimoutolu, siʻi kau faifekau, kau sētuata, kau malanga, kau akonaki, fakakoloa maʻu pē ʻa e faingamālie ke tau ako pea mei heʻene folofola. But before we begin, remember to subscribe to our YouTube channel by clicking on the subscribe button below and follow us on our social media platforms, our Facebook and Instagram, for daily devotions and more. Link are in the descriptions box below. Te tau talanoa he ʻaho ni ki he ongoongolelei hono hiki tohi ʻe Maʻake, vahe 10, pea ko e veesi 46 ki he 52. Maʻake vahe 10, veesi 46 ki he 52, ʻa ia ko ʻene ʻosi ia ʻa e fononga ʻa e Maʻake 10. Fakatokangaʻi ʻetau fononga mai ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu, mo ʻetau fononga mai he ngaahi vahevahe lalahi pe ko e ngaahi kongokonga lalahi ʻo e vahe 10 hono hiki tohi ʻe Maʻake. Hangē ko hoʻomou meaʻi, tau toe fakamanatu pē, tau foki ki he veesi ʻuluaki ki he veesi 10, naʻe talanoa ai ʻa Sīsū ki he akonaki ʻo e vete mali. Fakamahino ai ʻe Sīsū ko e nāunau mo e māʻoniʻoni e vete mali ke ʻoua naʻa maumauʻi ʻe ha taha e kovinānite fakaʻotua ko ia, he maumauʻi ʻe he ʻOtua e tokotaha ko ia. Hoko hifo ki he veesi 13 ki he 16, talanoa ia e tāpuakiʻi ʻe Sīsū ʻa e fānau, kamata ke hanga ʻe he kau ako puke tuʻa e fānau, talaange ʻe Sīsū, tuku ange ke nau ō mai, he ko kinautolu ia tatau e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hoko hifo pē ki he veesi 17 ki he 31, talanoa e tangata maʻumeʻa, ne hūhū atu, talaange kia Sīsū, hā e meʻa te u tō moʻoku e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Talaange ʻe Sīsū, ʻalu ʻo foaki hoʻo koloa. Hangē ko hoʻomou meaʻi, naʻe mamahi e tangata, pea ne fononga, tō ai e folofola ʻa Sīsū, meʻa faingataʻa moʻoni ko e hū ʻa e tangata koloʻia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hoko hifo ki he veesi 32 ki he 34, ko e talanoa pē ki heʻene toe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ʻa e teu ʻene pekia, teu ke ʻamanaki e fānau tama ʻa e tangata ke hiki ia ki he funga ʻo e kolosi, ko e ʻuhinga pē ke moʻui ai ʻa e māmani ko eni. Hoko mai ki he talanoa pē veesi 35 ki he 45, ʻalu atu ʻa e ongo tautehina, ongo foha ʻo Sēpeti, ʻa Sēmisi mo Sione, ko e tokua ko ʻena kole ʻa e nima toʻomataʻu pea mo e nima toʻohema ʻo Sīsū, he taimi kapau te ne ʻafio ai he kolōlia ʻo e taloni he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea mou meaʻi pē ʻa e talanoa ko ia, talaange ʻe Sīsū, ʻikai. Ko e toʻohema ia pea mo e toʻomataʻu ʻo Sīsū ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e tokotaha ia ʻoku moʻui fakatamaioʻeiki, ko e tamaioʻeiki, ko e sevāniti ia. ʻOua te tau faʻa ʻomai ʻe tautolu e nāunau ʻo e māmani ko eni ke fakaʻuhinga ʻaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea hoko mai leva ki he talanoa ʻo e ʻaho ni. Talanoa fakaʻosi ʻa e vahe 10 ʻa Maʻake, pea ko e veesi 46 ki he veesi 50, talanoa ia ki he mahuʻinga ʻo e tui. Hangē ʻoku hanga ʻe Maʻake ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki e vahe 10, ko e hā e tui, ʻa e mahuʻinga ʻo e tui kia kitautolu faʻahinga Kalisitiane. ʻA ia ʻoku fai ai ʻe Maʻake e talanoa ko eni ki hono fakaʻā ʻe Sīsū e tangata kui ko Pātimeosi ʻi he hala ki Seliko, hala Seliko, naʻe fai ai hono fakaʻā e kui ko eni ʻuhinga ʻi heʻene tui ʻa e tangata kui ko ē. Pea ko e folofola ia te tau talanoa ai he ʻaho ni, tau fai pē hono anga maheni, tau lau pē ngaahi veesi, ʻomai ha ngaahi fekau maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou tui ʻe tokoni pē ia kia kitautolu kau malanga. Te tau malangaʻi e ngaahi folofola ko eni ʻi ha ngaahi veesi, ka ko e kinikini atu eni e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi moʻoni ʻo e ngaahi veesi ko eni ke lava hano malangaʻi. Pea hangē ko e anga maheni ʻetau ako Tohi Tapu, ko e meʻa tēpū ke koloaʻia ai hotau laumālie pea tau ako pē mei heʻene folofola. Tau kamata pē mei he veesi 46. Pehē hono fakalea, Maʻake vahe 10 veesi 46 ki he 52. Pehē hono fakalea, pea nau aʻu ki Seliko, pea ʻi heʻene ʻalu atu mei Seliko, ʻa ia mo ʻene kau ako mo ha fuʻu kakai lahi, tā ne nofo ʻi he veʻehala ʻa Pātimosi, ko e foha ʻo Timiosi, ko e motuʻa kui naʻe moʻui kole pē. Ko e context ia, pe ko e tūkunga ia e talanoa ʻo e ʻaho ni. Talamai naʻa nau aʻu ki Selikō, pea naʻe teu eni ke nau fononga mei Selikō, pea mo ʻene kau ako, ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako, pea talamai naʻe fuʻu kakai tokolahi, pau pē ke nau fetaʻomi mai kia Sīsū, tā naʻe ʻi he nofo ʻi he veʻehala ʻa e tangata ko Pātimiosi, ko e foha ʻo Timiosi, ko e motuʻa kui eni, talamai ko siʻene moʻui, naʻe moʻui kole. Mahino pē ko siʻene moʻui, teʻeki ke fuʻu talamai mahino ʻe Maʻake pe naʻe taʻu fiha, pe ko e hā hono hisitōlia, ko hai ʻa e tangata ni. ʻAsi pē foki e talanoa ni ʻia Maʻake vahe, ʻia Mātiu vahe 20, veesi 29 ki he 34, Luke vahe 18, veesi 35 ki he 43. Nau meimei talanoa kotoa pē e foʻi kosipeli sio fakataha ki he foʻi talanoa pē taha. Teʻeki ke nau hanga ʻo talamai ke fakamahino ko hai hisitōlia e tangata ni. Meʻa pē ʻoku tau ʻilo, ko e tangata kui ko Pātimiosi, ko e foha ʻo e tama ko, pe ko e tangata ko Timiosi. Talamai ko e motuʻa kui, naʻe moʻui, naʻe kolekole pē. Tau ʻiloʻi ko Selikō, ko e taha ia e ngaahi kolo ʻi he veʻevai tafe ʻo Soatani, talamai ko e ngaahi kolo māʻulalo, pea ʻoku mahino pē ʻa e tūkunga e kolo, mahalo naʻe siʻi lahi ʻa e kakai naʻe fiemaʻu tokoni, lahi ʻa e kau kui, ʻa e kau heki, siʻa kakai naʻa nau fiemaʻu ai ʻa e moʻui, ne kau ai ʻa e tangata ko eni ko e tangata ko eni ko Pātimiosi, ko e foha ʻo Timiosi. Kae kehe, hoko atu ʻetau talanoa ki he veesi 47. Pea ʻi heʻene fanongo ko Sīsū ia mei Nāsaleti, pea ne hanga ʻo kalanga ʻo pehē, Hako ʻo Tēvita ē, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Tau ʻilo mei he veesi 46, ki he hisitōlia e tangata ni, hisitōlia nounou talanoa ki ai ʻa Maʻake. Aʻu mai ki he veesi 47, talamai naʻe fanongo ʻa Pātimiosi ki he haʻu ʻa Sīsū ki Selikō, pea ko Sīsū eni teu ke fononga atu. Talamai naʻe ʻikai ke ne toe tuku hano taimi, ne nofo eni he veʻehala. Pau pē ne siʻi fononga hake ʻa Sīsū mo e kau ako pea tokolahi e kakai, talamai naʻa ne kalanga ʻo pehē, Hako ʻo Tēvita ē, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Hako ʻo Tēvita ē, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Pehē he kau fakatotolo Tohi Tapu, ʻoku hāhāmolofia ʻaupito ke hiki tohi ʻe Maʻake, hano hā ngāueʻaki ʻe Maʻake e hako ʻo Tēvita ē, ke refer pe ko hono ʻuhinga kia Sīsū. Tau ʻilo foki tautolu ko ʻetau fanongo pē ki he hako ʻo Tēvita ē, mahino kia kitautolu ko e ngaahi fakamoʻoni ia naʻe fai he kau palōfita, ʻe ʻAisea, Selemaia, he kau palōfita naʻa nau kalanga ʻo pehē ko e hako ʻo Tēvita, ko e huli ʻo Sese, ʻe ʻi ai ʻa e huli pe ko e lito, te ne hoko mai ko e fakamoʻui ʻo māmani. Kalanga ko ē ʻa e tangata ko eni, ʻa Pātimiosi, tangata kui ni. Matamata ʻoku ʻi ai ʻa e ʻilo ia ʻa e tangata ni ki he ngaahi palōfisai naʻe fai ʻe he kau palōfita. Matamata ʻoku ʻilo he tangata ni naʻa ne nofo fuoloa pē mo ne kukuta ko fē ʻa e Mīsaia ko eni. Ka ko siʻene kui mo ʻene nofo ko eni, out of nowhere, ʻoku ʻalu pē kuo hā mai ʻa e tangata ni ke ne fai ʻa e foʻi kalanga, Hako ʻo Tēvita ē, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Pea ʻoku ou tui ko e highlight moʻoni ia pea ko e konga mahuʻinga ia ʻi he veesi ko eni ke fakamahino kiate kitautolu ʻa e tautapa ʻa e tangata ni. ʻAki ʻene tui, ko e tautapa ki he moʻoni, naʻa ne fanongo ki he folofola. Naʻa ne fanongo pau pē ne siʻi ofi atu ʻi ha sinakoke, pe ko ha falelotu, ne fanongo ki hono lau ʻe he kau lāpai ʻa e ngaahi palōfisai ʻa e kau palōfita fekauʻaki pea mo e tokotaha ni. Fakatokangaʻi ange ko e lotu Siu ia he ngaahi ʻaho ni, ʻikai ke nau tui tautolu ia kuo hoko mai e Mīsaia, ʻoku nau kei nofo pē nautolu ʻo tali e Mīsaia. Tangata ko eni naʻa ne tui ia kuo ʻosi ʻi māmani e Mīsaia, ko e tangata ko eni ko Sīsū. Tangata ko eni ʻoku fai holo ʻene fakamoʻui, ʻoku ʻi ai ʻene ngaahi malanga, ʻoku ne fononga lalo takai, ʻoku ʻi ai mo ʻene kau ako. Ko e tokotaha ia, ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua moʻui, ko e tokotaha ia te ne fakamoʻui, te ne fakaʻā hoku kui. Pea kalanga ia e tangata ni ʻi he veesi 47, pea mālie ʻaupito pea ʻoku ou tui ke ofongi ia kitautolu kau malanga. Ofongi heʻetau moʻui, ke fakamahino kiate kitautolu, naʻe tui e tangata ni ki he folofola, naʻa ne fanongo ki he folofola, pea ne tui ko Sīsū ē, ʻuhinga ia ʻene kalanga, ʻuhinga ia ʻene tautapa, Hako ʻo Tēvita ē, Sīsū, ʻaloʻofa mai. Veesi 48 talamai, pea lolomi ia ʻe he tokolahi ke ne longo pē, ka ka fakautuutu ai ʻene kalanga, Hako ʻo Tēvita ē, ʻaloʻofa mai. Veesi 48, meʻa ʻoku mālie kiate kitautolu kau malanga. Talamai naʻe lolomi ia ʻe he tokolahi. Pau pē naʻe fuʻu tokolahi e kakai, pea nau ʻilo foki ko Sīsū fononga, pea siʻi kaila hake e tangata kui mei he veʻehala, Hako ʻo Tēvita ē, ʻaloʻofa mai. Hako ʻo Tēvita ē, ʻaloʻofa mai. Talamai naʻa nau hanga ʻo lolomi, talaange, fakalongolongo. ʻE pau pē ko e hā, tau ʻosi ʻilo kotoa pē hono lolomi, feinga ke fufuuʻi atu, ʻoua te ke toe fakahela, ē? Lolotonga tau fanongo ki ha malanga, ʻoua te ke toe hā hoʻo toe meʻa fakapiko toe fai hake mei heni. Ko e ngaahi mentality pe ko e ngaahi fakakaukau ia ʻetau hanga lolomi ha faʻahinga. Pea ʻikai ke, ʻoku tau nofo ʻo fakakaukau ki he anga ʻetau fononga mo ʻetau fai he lotu he siasi. Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi ngāue. Naʻa ʻoku ʻi ai haʻatau ngaahi fakafōtunga, kitautolu kau faifekau, kau sētuata, kau taki ʻaho, kau ngāue pe ko e kakai ʻoku maʻu lakanga he siasi, pe naʻa ko ha taha pē, ko ha Kalisitiane, naʻa ʻoku ʻi ai nai haʻatau ngāue ʻoku tau hanga lolomi ai ha taha. Lolomi ai ha taha he society. Naʻa ʻoku tau hanga lolomi ai ha moʻui he lolotonga e siasi, ʻoku feinga ʻene moʻui ke ne maʻu ʻa Sīsū. Siʻene haʻu ko e haʻu ki he siasi, siʻene fononga mai ko e feinga ke fanongo malanga, ka ʻoku tau hanga ai ha ngāue ʻoku tau fai, faʻahinga action ʻoku tau fai he māmani, heʻetau ngāue siasi, ʻoku tau hanga ʻo lolomi ai ke ʻoua ʻe ongona ʻe Sīsū hono leʻo. ʻOua ʻe ongo ʻene tautapa ki he ʻOtua, naʻa ko ʻetau malanga. Naʻa ʻoku ʻi ai ha taimi kuo fakapupuhaʻa ʻetau malanga, pea kuo lahi e valoki heʻetau malanga. ʻOku tau hanga ai tautolu ʻo toe lolomi ai ʻa e moʻui ʻo e Kalisitiane, mo e moʻui siʻa tokotaha, siʻa kui, siʻa tokotaha kuo heke. Ko e fakatātā ē ki heʻene kui siʻono laumālie, ʻoku ʻi ai ha ngaahi fiemaʻu moʻui e laumālie ka ʻoku ne feinga ki he ʻEiki, ka ʻoku tau toe hanga tautolu ʻo lolomi heʻetau ngaahi actions, pe ko ʻetau ngaahi fakafōtunga ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Akonaki lelei ia. Foʻi veesi lelei ke fai hano ofongi pe hono malangaʻi, ke fakatokangaʻi ʻeku moʻui, ʻeku fai fatongia he ngāue siasi, naʻa ʻoku ou toe lōmekina pē au ha moʻui ʻoku ne feinga ke ne maʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE pehē pē mo e kakai ko eni, naʻa nau lolomi ʻa siʻi tangata ko eni, naʻa nau lolomi e moʻui ʻa e tangata ko eni ke ʻoua ʻe ongo hono leʻo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hā leva e meʻa naʻe hoko? Hoko foki e veesi 49. Pea tuʻu ʻa Sīsū ʻo ne pehē mai, Ui mai ia. Pea nau ui mai ʻa e motuʻa kui, ʻo nau pehē ki ai, Fiemālie pē, tuʻu, ʻoku ne ui koe. Sio ki he mālie ko ē. Aʻu mai ko ē ki he veesi 4, taimi naʻe ʻosi ongoʻi pē ʻe Sīsū, ʻosi ʻafioʻi ia ʻe Sīsū, ʻosi kalanga ʻa e, neongo te tau hanga ʻo lōmekina siʻa moʻui he society pe ko e siasi, he fononga, taimi ʻoku ongoʻi pē ia ʻe Sīsū. Te ne ui mai ʻe ia e tokotaha ko ia. Te ne kalanga mai, ui mai, haʻu. Haʻu kiate au. Ē? Fiemālie, haʻu kiate au. Ka ko e meʻa ʻoku mālie ke tau hanga fakatokangaʻi heni he veesi 49. Talamai naʻa nau ui, ʻa ia ko e kakai pē naʻa nau hanga lōmekina ʻa Sīsū. Kakai pē naʻa, ʻisa, naʻa nau hanga lōmekina ʻa Pātimiosi. Kakai pē naʻa nau hanga tā ke ʻoua ʻe lea, fakalongolongo. Ē? Ko nautolu pē naʻa nau toe pehē atu, nau pehē atu ke fiemālie pē. Tuʻu, he ʻoku ne ui koe. Matamata pē naʻe ʻi ai ha tokotaha, ē? Ko hono fau ke ʻomai e foʻi fekau ko ia, maʻu pē naʻe ʻi ai ko ha faʻahinga, mahalo pē ko e kau Fālesi, mo e kau sikalaipe naʻe. ʻIkai ke hanga ʻe Maʻake ʻo talamai ke mahino ko hai naʻa ne lolomi, pea ko hai leva naʻe lea ʻi he veesi 49. Ka ʻoku ou pehē ʻo fakakaukau, matamata pē ʻi he lolotonga e fuʻu kakai ko eni, naʻa nau lolomi ʻa Pātimiosi, naʻe ʻi ai pē kiʻi tokotaha naʻa ne lea atu ʻo pehē, Fiemālie pē, tuʻu, ʻoku ne ui koe. Fiemālie pē tuʻu, he lolotonga he ui mai ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou koloaʻia he pea ko e kiʻi fekau lelei ia ʻi he veesi 49 ki hano malangaʻi. Lolotonga ko eni ai, ʻe ʻi ai pē ʻa e kakai ʻi he haʻohaʻonga ʻo e kakai, ʻoku nau feinga ke lōmekina e kosipeli ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kakai, matamata ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Matamata ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi ha lotolotonga ʻo ha kakai, ʻi he lotolotonga haʻohaʻonga ha kau lōmekina, ke ne pehē mai, fiemālie pē, tuʻu pē, he ʻoku ne ui koe. Pea ko e leʻo ia, pea ko e leʻo ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e fakaʻamu ia ke pehē ʻetau moʻui kaungā Kalisitiane, kaungā ako Tohi Tapu. Fakaʻamu ia ke pehē ʻetau moʻui, ke hoko ʻetau moʻui ko ha fakaʻaiʻai. Hoko ʻetau ngāue ko ha fakaʻaiʻai ko hono feinga ke fakamālanga hake siʻa kakai ʻoku lōmekina he society. ʻA e hū atu ʻa e kiʻi leʻo ʻo e tokotaha ko eni, fiemālie pē. ʻOku pehē pē he veesi 49 pehē, ʻo nau pehē ki ai. Matamata pē ko ha taha ʻi he lolotonga e tutuʻu ʻa e fuʻu kakai ko ē, fiemālie pē, tuʻu, he ʻoku ne ui koe. Meʻa lalahi ʻe ua he veesi 49. Ko e ui, pe ko e ongoʻi ʻe Sīsū siʻi kalanga ʻa e kui, pea mo e kiʻi tokotaha ko eni ʻoku ne tokoni atu, fiemālie pē, Pātimiosi, tuʻu hake, he ʻoku ne ui koe. Ke pehē nai ʻetau moʻui, ke pehē nai ʻetau moʻui kaungā Kalisitiane. Meʻa ʻoku fakaʻamu ʻa Maʻake ia, tui naʻe hanga ʻe Maʻake ʻo hunuaki mai ʻa e kiʻi moʻoni, meʻa ʻoku fakaʻamu ʻe Maʻake pehē ʻa ʻetau moʻui. ʻI he fononga pilikimi, mo hotau kaungā fononga, mo hotau kaungā Kalisitiane, fefakalotolahiʻaki, feenginakiʻaki, fefakamālohiʻaki hotau ngaahi laumālie mo ʻetau fononga, fiemālie pē, tuʻu hake, he kuo ui koe ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālie ʻaupito. Veesi 50 ki he 51 pehē hono fakalea. Fanongo ko ē ʻa Pātimiosi ki he ui ʻa Sīsū, talamai, veesi 50, pea liʻaki ʻe ia hono pulupulu, ʻo ne puna ki ʻolunga ʻo ʻalu kia Sīsū. Veesi 51, pea tali ʻe Sīsū ki ai ʻo ne pehē, Ko e hā e meʻa ʻoku ke holi ke u fai maʻau? Pea tali ʻe he motuʻa kui, Lāponai, ke u ʻā pē muʻa. Lāponai, ke u ʻā muʻa. Mālie lahi, veesi 50 pea ko e veesi 51, talamai, ne fanongo ki ai, talamai ne liʻaki hono pulupulu. Talamai ne puna ki ʻolunga ne ʻalu kia Sīsū. Taimi ko ē ʻoku tau fanongo ai ki he ui ʻa Sīsū, kaungā Kalisitiane, liʻaki. Liʻaki hotau pulupulu, liʻaki e meʻa ko ē naʻa te malu, naʻa te māfana ai, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e hā e meʻa naʻa te manako ki ai, hā e meʻa naʻa te falala ki ai, ko e hā e meʻa naʻa te pehē pē ko ʻete koloa pē, mo ʻete meʻa pē, ko ia pē te te ʻalu mo ia ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻete moʻui, talamai liʻaki. Taimi ʻoku ui mai ʻa Sīsū, liʻaki e pulupulu, talamai puna ki ʻolunga. Ngāue, fakavavevave, hola kia Sīsū. Talamai ʻo ne ʻalu atu kia Sīsū. Veesi 51 pea talamai, hā e meʻa ke u fai kiate koe? Lolotonga ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ko e tangata kui. Fiemaʻu ʻe Sīsū ʻene tui. Hā e meʻa te u fai kiate koe? Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau hō mai kia Sīsū pea tau expect pē tautolu ia, ʻio, ʻosi finangalo pē ʻEiki. Talamai ke tau ō lea, ʻaki ke tau lotu ia. Talamai ke tau ō tau tapa, ʻave hotau ngaahi loto, ʻave hotau ngaahi fiemaʻu, tau ʻave ki he ʻOtua. Neongo kuo ne ʻafio ko e tokaimaʻananga, ka ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ke fanongo ki hotau leʻo, ke tau kole. He ko ʻene palōmesi pea te ne foaki mai. Talaange ʻe Sīsū, hā e meʻa te u fai kiate koe? Pea ko ʻene tali, Lāponai. Tau ʻilo ko e Lāponai, tangataʻeiki, ko e lea fakaʻeiʻeiki, e tangataʻeiki, ke u ʻā pē muʻa. Ko siʻene kole ia. Meʻa mahuʻinga e veesi 50 mo e veesi 51, talamai, tukuange hono pulupulu. Taimi ʻoku ui ʻa Sīsū, tau tuʻu. Fakavavevave. Puna ki ʻolunga. ʻOku ʻikai ke toe ʻai ia ke toe koloa pē ke ne tali ʻa Sīsū, pea toki faʻiteliha pē kapau ʻe toki haʻu pē ki he lotu, ʻikai. Talamai, puna ki ʻolunga, fakavavevave kia Sīsū. Ko ʻetau fatongia ia, kau faifekau, kau sētuata, kau taki ʻaho. ʻOmai e kakai, fakamālohiʻi mai, ʻikai ke fakamālohi, ko e uki, ē? Uki mai hotau kaungā, fakavavevave kia Sīsū, fakavavevave he kuo vave ʻa e fakamaau, ʻa e fakamaau e māmani ko eni. ʻOua toe fakaoleole, pe fakalai ki he kaungā fononga, kaungā Kalisitiane, talaange ki ai, talaange hangatonu ʻa e message, talaange hangatonu ʻa e fekau, kuo vave e fakamaau, ʻo hangē ko eni e veesi 50, ʻi he fakavavevave ʻa Pātimiosi. Ne puna ki ʻolunga, liʻaki hono pulupulu, pea ne ʻalu kia Sīsū. ʻIo, hā e meʻa naʻe hoko, naʻa ne ʻā. Naʻa ne ʻā pē ko e ʻuhinga ko ʻene tui. Fakavavevave kia Sīsū. Veesi 52 ko e veesi fakaʻosi ia, pea folofola ʻe Sīsū ki ai, ʻAlu ā, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Pea ne ʻā hake leva, pea ne muimui kiate ia ʻi he fononga. Ko e pale ia ʻo e tokotaha ʻoku ne liʻaki hono pulupulu, liʻaki ʻa e māmani ko ē mo e meʻa ʻoku falala ki ai. Talamai kae puna ki ʻolunga. ʻIkai ke toe taimi. ʻIkai ke toe ʻai ke toe toki ʻai pē haʻane fili. Toki ʻai pē ko e tokanga pē ha taimi te ne toki afe mai, ʻikai. Puna ki ʻolunga, fakavavevave. Fakavavevave kia Sīsū, telia naʻa tōmui. Telia naʻa ʻalu ʻa Sīsū, ko e meʻa naʻe feinga ʻa Pātimiosi ki ai. Naʻa vale kuo ʻalu ʻa Sīsū ia mei Selikō, heʻikai toe maʻu hano faingamālie. Fakavavevave. ʻE pehē pē ʻetau moʻui kaungā Kalisitiane ngaahi ʻaho. Fakavavevave kia Sīsū. Telia naʻa tōmui. Fai ʻaki ʻetau tui, tau ō kia Sīsū ʻaki ʻetau tui, talaki ki ai. ʻEli atu ā ʻetau ngaahi fuʻu kavenga kotoa pē. ʻAve ki ai ke ne fua ʻetau ngaahi mafasia, te ne toho pē ke ofi, ke ʻaʻana hono mamafa, ka toki tautolu hono maama. Pea ko e hā e pale ki ha tokotaha pē, talamai, ʻAlu ā, kuo fakamoʻui koe he ʻaho ni. Talamai pea ne ʻā hake. Ko e konga sētesi fakamuimui mahuʻinga ai ke malanga, pea ne ʻā hake, pea ne muimui kiate ia ʻi he fononga. Manatuʻi, taimi ʻe niʻihi ʻoku tau maʻu ai e tāpuaki, tau ʻilo fakapapau foaki mai he ʻEiki, tau ʻā hake hili ʻetau kui, tau ʻeveʻeva he lolotonga ʻetau pipiki, kuo tau tuʻu hake lolotonga ʻetau heke ʻo fononga. Ka taimi ʻe niʻihi, ʻikai ke tau fai ʻetau foki ʻo fai ha fakamālō. Talamai ko e tangata kui ko eni ʻa Pātimiosi, talamai, naʻa ne ʻā hake, pea ne muimui kiate ia he fononga. Naʻa ne liʻaki hono pulupulu, liʻaki hono meʻa kuo hono, pau pē ʻene hono kāinga, mo hono fāmili, mo e meʻa naʻa ne moʻui ai, liʻaki hono kuohili. Talamai naʻa ne muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa ia ke fakamahino. ʻIkai ke tau maʻu pē ʻa e tāpuaki mo tau maʻu ʻa e moʻui he fononga ʻa e māmani ko eni pea ngata ai. ʻE ngata ai, ko e tui ia ʻikai, ʻoku tuiaki atu e tui, hili te toe fononga pē. Ke ta ō pē mo koe Sīsū, aʻu ki he ngataʻanga ʻo e moʻui, aʻu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakamāpopo ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, mālie ʻaupito. Neongo ʻoku nofo ʻa e foʻi veesi ko eni mo e kiʻi konga ako Tohi Tapu he ʻaho ni ki he mahuʻinga pea mo e moʻoni ʻo e tui kia Maʻake. Ka ʻoku fakahā mai ai e ngaahi meʻa ki he life situation, anga e context ʻo ʻetau fononga, ʻetau ngāue he siasi, naʻa tau lōmekina siʻetau kaungā fononga. ʻIkai ke ngata ai he tūkunga kitautolu Kalisitiane, ʻoua te tau toe fakalai, ē? ʻOua te tau toe feinga ke fakaoleole he ngāue ʻoku tau fai he siasi. Fai mo tau malangaʻi, tuku ena, liʻaki ena, tau tuʻu ki ʻolunga, hola kia Sīsū, fakavavevave kia Sīsū. Kau tautolu, kau taki ʻaho, ʻi heʻetau ngaahi feohi fakakalasi ʻaho, fai mo uki leva. Uki ʻa e malanga, lotu fehuʻi, akonaki, maʻu e ngaahi fatongia he siasi, ke tau fakatoʻotoʻo. Kitautolu kau taki Potungāue Talavou, uki ʻa e tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e polokalama fai ʻe he Siasi Uēsiliana he ngaahi efiafi Sāpate, ʻoku tuku fai ai e ngaahi malanga fakaului, ke fakapapauʻi e tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku fai, fai maʻu pē ʻa e malanga fakaʻevangeliō, pe malanga fakatali ʻo Sīsū ʻi he ngaahi ʻapitanga. Ka ʻoku toe hoko mai eni he ngaahi Sāpate pea ʻoku fakafetaʻi ke uki ʻa e toʻu tangata, uki ʻa e toʻu tangata mo e toʻu fefine ʻaho ni, ke mahuʻinga e tali ʻa Sīsū, he kuo ofi pea kuo vave ʻa e fakamaau ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIo, ko e tui ia. Ko e tui ia he ʻaho ni tau fakatoʻotoʻo kia Sīsū. He ʻoku ʻikai ke tau toe ʻilo tautolu ha taha te tau maʻu ai ʻa e moʻui, ka ko e hako ʻo Tēvita ē. Sīsū e ʻaloʻofa, ko ia pē maʻu ai e moʻui. ʻUhinga ia e tui. Talanoa ki ai e punake pē, ʻoku ou ʻilo ʻa hoku huhuʻi. ʻOku ou ʻilo ʻa hoku huhuʻi, ʻa eni ʻoku pekia he funga ʻo e kolosi. Talamai pea nau tuʻu leva ʻo ʻalu ki ai. Nau ʻalu ki ai ʻo maʻu. Nau maʻu, ʻo ʻilo fakapapau, ko ʻeku tui, ko e tokotaha ia ʻoku ou maʻu ai e moʻui, ʻa eni ko ē naʻa ne pekia. Naʻa ne liʻaki, naʻa ne ʻomai hono sino mo hono taʻataʻa he funga ʻo e kolosi. Pea u maʻu ai e moʻui, pea u maʻu lahi ʻaupito. Tui ʻoku talanoa ki ai e 501, tui te tau lava ai, tui mo e fā kātaki, ko e mahafu ia. Tau fua kolosi, pea ke aʻu, nau kalauti kuo pau, ʻo ʻi ai e fiefia. Ko e tāpuaki ʻa e ʻaho ni pea ʻoku ou tui, aʻu atu ʻa e fekau ʻa e folofola ʻa e ʻaho ni ki hano malangaʻi, fele ʻaupito e ngaahi veesi, pea koloaʻia ʻaupito ki hano malangaʻi, ʻikai ke ngata ai, koloa ʻaupito ki he moʻui hotau ngaahi laumālie. ʻEtau tui, tau fakavavevave ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, telia naʻa fai e fakamaau ʻa e māmani ko eni ka kuo tōmui. Tauange ke aʻu atu ʻa e akonaki pea mo e moʻoni e folofola ko eni, fakalotolahi kiate kitautolu kau malanga, kau akonaki, mo kimoutolu mou faʻa tohi mai mo fakamālō ki heʻetau polokalama, ke tāpuekina mai kimoutolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hokohoko atu ai pē ʻetau ngaahi polokalama fakauike, ʻetau ako mei he folofola, tokonia kitautolu kau malanga, kae ʻumaʻā e moʻui hotau laumālie, fakalotolahi pē kitautolu. ʻIo, tau tui pē ʻo hangē ko Pātimiosi, tau liʻaki ʻa māmani, tau fononga kia Sīsū, talamai te tau ʻā, tau maʻu e moʻui taʻengata, ʻikai ke ngata ai, tau muimui foki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Muimui ʻa koe ko e ʻuhinga ia ʻetau ō pē mo koe Sīsū, ke tau fononga pē mo Sīsū, tau ō pē mo Sīsū he ʻaho kotoa pē, lau folofola, ʻaki e faʻa lotu, mo e ʻaukai, feinga ke ongoʻi pē heʻetau moʻui tau fononga fakaʻaho, kae liʻaki ʻa māmani, tau fononga fakaʻaho pē mo Sīsū, ʻo aʻu ke maʻu e moʻui taʻengata. Tauange ke tāpuekina kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi maʻu moʻui, tāpuaki pea fakakoloa e folofola ko eni, tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he polokalama ko e ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni, kae ʻumaʻā e folofola ko eni, mau hangē ko Pātimiosi, mau liʻaki e meʻa kotoa ʻi heʻemau tui, ka mau tuʻu hake ʻo fononga kiate koe Sīsū. ʻIo, ke mau maʻu e moʻui meiate koe pea fakaʻā kimautolu ʻa e fofonga homau ngaahi laumālie ke mau ʻā ʻo mata meʻa tau feiva ʻi he tāpuaki e fononga pea mo Sīsū. Tāpuaki e folofola maʻa kinautolu, kae ʻumaʻā e polokalama Ta ō pē mo koe Sīsū mei he ʻaho ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.